Seorang pria yang mengidap kanker ganas diberitahu bahwa hidupnya sudah tidak lama lagi. Lalu dia menyuruh anak-anaknya untuk menyiapkan pesta perpisahan besar-besaran. Maaf teman-teman, saya mengumpulkan kalian agar tahu bahwa saya tak lama lagi akan meninggalkan kalian. AIDS telah merongrong tubuh saya, ucap pria tersebut di tengah acara. Anaknya pun berbisik kepada ayahnya, kenapa ayah berbohong tentang penyakit ayah? Pria itu pun menjawab kembali dengan berbisik kepada anaknya, ini semua ayah lakukan agar nanti tidak ada pria yang meniduri ibumu setelah aku meninggal.